Xesha ndandineminyaka emiyi-8. Ndathi umama esasebenza ngaphakathi endlini, kusekuseni, inguMgqibelo. Umama wandicela ke ngoba mandiyolala eback notata wam. So ndaxa ndifika, xa ndafika ndakhulula ihlangu ndalala. Ndathi ukulala kwam ndava utata wam efaka isandla endibamba ngaphambili, wabe endikhulula ipenti. Ndaxa ndithi ndiyamjonga ngentandabuzo, wathi kum kuyo yonke le nto akayenzayo ze ndingayithethi nakubani na. Ke ndathi kusenjalo wabe eyathatha izinto ezi ebendidlwengulela kuzo, like amashiti neetawuli, eyozihlamba ngokukhawuleza ukuze kungabonakali into ibisenzeka, mama mangaboni into erongo ebisenzeka. So ke ngoku wandithatha nam wandisebadroom, wayondihlamba umphambili lona uba kungabonakali nto. This matter is a rape matter where a minor was a victim. So it came to my desk because I'm an advocate of the High Court. So where there is a rape involving a minor, it must come to the High Court for sentencing. Yayingeyo event inye. Yayi-rape yenzeka in a certain period, if I'm correct, phaa kusukela ku-1998 uyotsho ku-2002. So ndathi ke ekuqhubekeleni kwaloo nto ke, kuthe kusenjalo ndakhulelwa. Khulelwa kwamama emane endibuza ubana xolo kuqhubeka ntoni ngawe, kutheni ngoku watyebatyeba wakhula wabamkhulu, kuqhubeka ntoni ngawe? Ndithi ke mna ke hayi mama, akho nto. Abuze umama, ugqibele nini exesheni? Ndithi ke mna ke hayi mama, ndigqibele last month. So ikhazini yam ke ngoku iye yandithatha sahamba. Xa sifika ke ekliniki kwathiwa phayana abayenze pregnancy test, so masiye esibhedlele ke ngoku. Wajampa ke utatam waxhuma wathi hayi ndizamsa ngokwam noxolo because ndizokwazi uqonda ndibuze nemibuzo. Wathi utatam ke eba eyohlamba uba sizawuhamba, umama waphinda wandibuza uba noxolo uqhubeka ntoni, kutheni unje, yabona. Wabe endibuza umama e-carry on endibuza, endibuza, endibuza. Zange ndikwazi nam ke ngokuba mandikwazi uba mandizibambe. Ndabe ndakhala, ndabe sendichaza yonke into. Wathi utata ephuma ebadroom, wabe umama msekefentile, ewe phantsi. Benjalo ke, hayi ke sahamba saya epolice station. Sihambe ke, xa sifika epolice station yabiyiloo nto ke. Kwasayinwa izinto, wabuzwa imibuzo, waphendula. Emva koko kwathiwa uyabanjwa ngoba endirephile kwaye umzali wam ndimxelele ngaloo nto umama wam. Kwaye ke ngoku uyabanjwa, so uzawuba sevalelweni until kuze kuxoxwe. For cases like this, we need severe sentences. And because of the rising nature of this kind of offenses, we need to have sentences that have an impact and that send a message to the community and any future offenders to see what do we do with this kind of perpetrators. Iqhubekile ke le nto isenzeka, kwathi ke ngoku uba uzawugwetywa iminyaka eyi-18. Bokungamnandanga kum because kaloku mna bendilindele athi life, because yonke le ikhoste ulife wam, uthathe ubuntwana bam nobuntombi bam. Andiseyontombi ngoku, ndingumama because kaloku ndizele, ndisengumntana, ndina 12 years, 12 to 13 years. So ngoku ubumoshile ubuntombi bam. Okay girls, namhlanje nenza i-follow up about into endandithethe ngayo nani, yabona. As uba ndiyintombazana, ndingamantombazana, ndathetha nani ubana i-rape ikhona, seyenzekile kum, uyaqonda? And Nifila njani ngento enanithethe ngayo nani? So ke ndifuna ukubuza kuni ke ngoku, nicinga ntoni ke ngoku nina? Yabona, yeyiphi into eniyifumene, eniyiachivileyo kwistori sam? Mna ndifunde into yokuba funeka umntu abe open, athethe, angahlali nento ekuye emtyala. Ekuqaleni bendimcaphukela kakhulu tatam because ubumoshile ubuntwana bam, abumosha ubuntombi bam. Ngoku bendise ndingenamdla wakhe kwaye ndinenzondo kakhulu kuye. Kodwa ke ndazixelela ubana ngaba ewe undimoshile, but ke igqithile ngoku le nto, uyakubona? And so ngoku mandiqhubeke nobomi bam, uyabona? Xa ndiyenyuka endleleni ndidibane naba babhuti bayi-2. Omnye ndandifunda naye yena uSinethemba, omnye lo ingubhuti wakhe. Bandibize. Abeseke sithi ubhuti wakhe mandihambe mandimkhaphe, ndingafuni ndikhale. Athi uba mandingakhali mandithule. Uba andimkhaphi uzonditshuzisa kwizinto eziyi-4. Wathi uzandidubula edolweni atsho andivezele igani, okanye andihlabe, okanye ndimkhaphe ndijike endleleni, okanye uzandibetha ngesitena. Ndathi mna nditshuze ukumkhapha bhetere ndijike endleleni. Wabe ke ngoku sekendireyipha ke ngoku. Kwabe sekumnyama kusebusuku. Wathi uba mandigoduke. Ndabe ndisaphethe laa plastiki yayinezatiki. Ndaphuma wandilandela. Xa singasesikolweni sam wathi uba mandingene phaa eyadini yesikolo, andavuma. Wandivezela isibhamu wabe seyisiripishele ngelaphu. Ndangena. Xa sifika kwiithoyilethi zamantombazana wandidubula phaya, wabe seke ndifaka ngaphakathi ngentloko, wandishiya phayana. I-support group, that's why ke ngoku rape crisis e-Observatory Culture, e-Observatory zona sebenaso sikhulu kangangolona hlobo. Kulapho bendi-experience khona ubugudi boba xa ke ngoku sebedibene supporting one another. But ke ngoku xa siva ke ngoku ezinye iistori zabanye ngabanye abantu, ababone nendlela abayenza ngayo, and okwesibini ababone ii-achievements zabo as much uba babezi-rape survivors. Nditheni ngeplastic? Kho into ndikhe ndayimenshina ngeplastic, ndathi xana udlwengulwe ezo mpahla zakho funeka uzithathe uzifake kwi-paper bag, not iplastic. Kutheni ndithe ungafaki kwiplastic? Ndithe specific iplastic ungayisebenzisi. Ndicinga uba phana iplastic izawubilela ezaa mpahla so zibe manzi. Kutheni kubalulekile into yokubana xana udlwengulwe funeka ungahlambi, funeka uqale epolice station okanye isimelele? Kutheni kubalulekile uba makufuneka ungahlambi? Ngoba kaloku kufuneka ugqirha abone nyhani uba ureyitshwe nyhani na. Apha kwayona nto ku-rape crisis anayo, sinento esithi apha kwa-rape crisis ke Mike, court prep, court preparation. Apho umntu athi through i-counselling leyo sixolile beseyithethile, apho kwakhona kubakho i-session adibana naso. Sinayo abantu be-advocacy, sithi zi-advocacy apha kwa-rape crisis ababini, uNolitha nguMikha ngokokhoyo. Apha emveni kwexesha umntu ii-session zakhe ziya, uyabizwa abe ne-session nabo. Kuba lokhu abantu abaninzi ii-cases baziluza seziyile court, Mike, kuba kakho assure into yoba kuza kwenza ntoni na, and also ne-shock yobona lo mntu ubundidlwengulwe nguye lo ngoku sefuneke ndicommunicate naye. From esikolweni ekholejini ndadibana ne-student supporter sapha, then sona sandithumela apha ku-rape crisis. Baye bandicounselisha because bendandingekho right. Hello, sis. So bandinceda. Ndimane ndisiza for i-counselling apha. Mna ndifuna ubaxelela uba umntu xa kenale ngxaki makayithethe. Abanye abayiripoti nasemapoliseni, umntu uyahlala naye loo nto leyo, which is into erongo. Umntu mna I think umntu makayithethe.